azordi ki dimoun pe bizin adapte, ki bann zelev pe bizin adapte avek le Covid ek bann lezot varyan. Me ki nou fer pou fasilit sa bann zanfan la lakse a ledikasion, tout an protezan zot? Pa gran soz. Ki nou ti kapav fer? Nou ti kapav, avan nou fer enn rantre direk, kouma dir, avek tou zanfan full-fledged, nou ti kapav fer li diferaman. Nou ti kapav fer enn sistem 3-2 e 2-3 an fonksion de nonb de klas, de personn ki ena dan bann lekol. Me sa, pou fer sa, ti demann enn preparasion, prepar bann profeser. Parski pa tou profeser ki ti kapav travay avek, kouma dir, e-learning, distance teaching, tou sa bann zafer la. Enn nouvo sa. Li nouvo dan le zargon morisien an term ledikasion. Donk, si nou pe pans pou al dan sa direktiv la, dan sa direksion la demin, ki mo trouve li pe vini, be nou ti bizin fini zet baz pandan sa peryod la, prepar li. Eski bann profeser ena zouti pou travay? Kifer pa ti donn sak profeser enn laptop, donn sak profeser enn package internet e donn sak zelev enn tablet? Kifer mo dir sa? Zour sa bann zelev la dan zot lamezon, meton 2 zour. Me profeser la ti kapav interaktif avek zot, donn zot, kominike avek zot, donn zot bann devwar, koriz li, me tout an fezan le swivi deryer, kouma li pe fer enn klas, parey kouma li dan lekol. Me pou fer sa, ti bizin met bann born wifi dan bann landrwa, meton, mo pran lexanp, lematin 8 er a 4 er spesifikman pou bann zanfan. Asire ki sak zanfan ena enn tablet, asire ki bann zanfan la abitie avek sa, inn gagn 1 an pou fer sa. Me zordi ki nou trouve, sou lapresion de sertin lobi, inn repran lekol. Mo pa dir pa bizin repran lekol, inn ariv ler pou lekol pou repran. Me ti demann enn bon preparasion pou nou kapav fer sa. Parski zot pa finn prevwar ki enn tel sitiasion pou afekte lapopilasion antier, hein. Pa selman bann ti dimoun, kouma nou ti pe dir lontan, ti dimoun, ti dimoun, non. Zordi, laklas mwayenn, zordi, penalize par seki pe arive zordi. Donk, zot nepli kone kouma pou pey zot bann loan, kouma pou ranbours zot loto ki zot inn pran an kredi, kouma pou pey zot bann konfor ki zot inn amenn dan zot lakaz pou zot fami, pou zot zanfan, parski zot pouvwar dasa pe degringole, zot pe kit tro boukou larzan dan sipermarse, dan laboutik, pou bann bezwin de baz. E ainsi, seki nou apel sa disposable income ou disposable money, ki normalman abitie ena dan enn fwaye la, linn degringole, linn vinn preske zero, si se pa mwins ki sa mem pou sertin ka, pou sertin fami. Donk, nou fer enn apel o gouvernman, li nepa kestion la ki vinn ogmant lesans. Si nou anvi touy sa pep la ankor plis, be nou vini, nou ogmant lesans, pa kone, pa 5 roupi, 6 roupi, 10 roupi, whatever, nou pe al touy sa lepep la. Donk, li n'en est pas question. Mo pa kone ki sa bann ekonomis ki ena zordi dan sa gouvernman la, ki'nn amenn nou obor enn katastrof, ki'nn amenn lasoufrans, ki'nn amenn latristes, ki'nn amenn linkietid, ki'nn amenn lafreyer dan bann fami zordi. E nou pe koz, mo dir ou, bann fami ki travay la.